guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Jolly, ang Ilonggang Gwapa. And guys, so for today's video, mag-open tayo ng alkansya ng akon nga manghod, no? So, bali, 2 months siya ning ipon-ipon. So, ang style niya pag-open is, ginpainit niya ang sprocket, tapos ibutangan niya sang kahoy. Tapos, normal lang din siya nag-aaso guys ha, kaya syempre, nang init ang sprocket, kaya ginabutang niya sa, ano tawag sini? Ng glass. Ay, hindi basta garapon na basta mo na siya ng mga ilimnon balahangan hindi na magamit. So gibutayan dala ang kwarta niya para safety kag isa pa bud lagi siya kwaon, no, kay syempre ara siya sa sulod ang kwarta. So wala talaton tala mga pila ka minutes para ma-open ang botelya. So yan guys, so kuha ng sprocket, tapos kailangan sang labing nga tubig para nga bubuanan siya gamay para mag-open siya diretso. So amo na to, nahulog na siya, no. So amo na yung style nga pag-open guys, para butangan niya sang isda, sang fighting fish. So amo na guys, nang kailangan naton kimpiton, ang gigamit niya nga is sa mga tarantula niya, ng panggamit niya pang kimpit is para sa tarantula niya. So para nga makuha ang kwarta kag para hindi delikado kag hindi gamapila. So lato-laton talaga makuubosan na niya kuha, no. So, ayan guys, kinamat-amat niya nakuha ang kwarta sa botilya, no. So, tingala ka mo nga nakaipon siya sang 7,000 pesos sa 2 months, which is nagabaligya sa sang isda, no. At the same time, nagapang vulcanizing na sila diri sa balay pag extra. So, ang nila is, ginaalagaan nila is kuy, angelfish, mga kung ano lang nga klase nga isda, no, para nga makwartahan man nila. So advice ko lang sa mga bata dara, no, if ever na kung may ara ka mo sang gamay nga space, pwede ka mo mag-isda gamit ang trapal kag hollow blocks, no. So dali lang gid siya guys, kag isa pa hindi magidbudlay kayo ang maintenance ang isda, kay syempre babayaan mo lang na sila dra, matik nga damo na sila magbata-bata na. So ayan guys, support lang asa nga nagdamo siya. So amo na guys, asa subong wala pa siya nakatapos, kay syempre pang iban sa lubsob gid sa dalom, no. So lahat lang gid ta guys, kay para nga maisip ta kung pilagid man tanan ang kwarta nga naipon niya.
Mo kasi marami ipon mo. Ha? Ay, dyan. Lago ka. Belang, di lang pagkahiga. Yung isa lang. Hindi kayo ganun mo. Para makita na. Hoy! Then, Mang. Isa na niya. Ano itong nabuhi?